mvetsani for YouTube channel here. Lachisanu pa 17 February mchaka cha 2023 mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anakatsekulira mkumano wa namba 50 wa nyumba ya malamulo ya dziko lino mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneku monga mwa chizolowezi anayankhulako zambiri kwa aphungu anyumbayi komanso ku mtundu wa dziko lino wa Malawi mu njira imatchedwa kuti State of the Nation Address sona momwe malongosola zomwe boma lawo lachita kuyambira chaka chatha kufikira lero komanso ndi zomwe lichite kuyambira pano kufika chaka chammawa. Mwa mwambo wake mtsogoleri wa dziko lino akatsekulira nyumba ya malamuloyi ndi sona mtsogoleri wosusa boma mnyumbayi amadzayankha zomwe mtsogoleri wa dziko lino uja anayankhula. Pa 20 February mchaka cha 2023 ndi tsiku lomwe mtsogoleri wosusa boma mnyumbayi Kondwani Nankhumwa anayankha zomwe President Lazarus Chakwera anayankhula pa 17 February paja. Ndikupasilani zomwe Kondwani Nankhumwa anamuyankha President Chakwera. Nankhumwa anayamba ndi kuyankhula kwawo ndi kunena kuti zomwe President Chakwera anayankhula sabata yatha Lachisanu sizikukwanira kukhala State of the National Address sona, ndipo ichichi ndi chifukwa chake kuyankhula kwawo anakutcha kuti siyani kubwebweta bodza silitha mtunda. Iwo akuti President Chakwera sakudziwa mmene zinthu zilili pano pa mdziko muno, ndipo ndi chifukwa chake anayankhula zinthu zosagwirizana ndi mavuto athu pamene amatsekulira nyumba ya malamuloyi. Zomwe Chakwera ayankhula chaka chino ku nyumbayi, Nankhumwa akuti palibe chomwe chikulumikizana ndi zomwe anayankhula mnyumbayi mchaka chatha, ndipo zomwe anayankhula chaka chathacho palibe chomwe chikaonetsedwa ndi boma lawo. Iwo anapereka chitsanzo monga chaka chatha President Chakwera anayankhula kuti boma lawo likufuna kukonza kuwonongeka kwa nthambi za boma ndi kagwiridwe kake mkamchito, ndipo Kondwani Nankhumwa anafunsa kuti kodi iwowa kuchoka chaka chatha kufika pano akonza chani mbomamo. Pa ichi Nankhumwa anatinso President Chakwera sakudziwa chomwe akuchita, sakutha kusiyanitsa kukhala mtsogoleri ndi kufuna kukhala mtsogoleri wa dziko, popeza ngakhale patha zaka zitatu iwo chisankhiridweni kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Chakwerawa akumangolonjezabe ngati kuti akuchita misonkhano yokopa anthu. M'malo mowauza Malawi mmene dziko lilili, President Chakwera alikalikiliki kumayankhula zomwe akuganiza kuti achita mtsogolomu kuyiwala kuti iwowa ndi mtsogoleri wa dziko lino, ndipo akuyenera kumachita zinthu, ndipo zinthuzi akuyenera kumazichita panopa osati kumangolonjeza. Apa Kondwani Nankhumwa anati pakadali pano mzika za dziko lino zikudziwa kuti mtsogoleri wawo ndiye sadziwa zomwe zikuchitika mdziko muno, komanso sadziwa zowawa zomwe Amalawi ambiri akumana nazo kamba ka ulamuliro wa President Chakwera. Pa zaulimi Kondwani Nankhumwa anati ngakhale President Chakwera mukuyankhula kwawo ndondomeko ya zipangizo zosika mtengo ya Affordable Imports Program AIP sinayenda bwino chaka chino. Kwa iwo akuti amayeneranso kunena kuti chaka chinochi kunalibeko ndondomekoyi. M'malo momwe amayankhula kuti anthu apindula popeza ndi zosiyana ndi mmene zilili m'maderamu. Mudongosolo la zachuma la chaka cha 2022-2023 nyumba ya malamulo inavomereza ndalama zokwana 109 billion kwacha kuti zigwiritsidwe ntchito mu njira yogulira zipangizo zosika mtengo. Koma kuchoka nthawi imeneyo kwakhala kukuchitika zinthu zobwerera m'mbuyo, monga kuyimisa mgwirizano yogula fetereza ku kampani zina mdziko muno kamba kakuti boma la dziko lino linapatsidwa fetereza waulere kuchoka ku mayiko a Morocco ndi Russia. Kenako tinamva kuti bomali laberedwa ndalama zokwana 30 billion kwacha ndi madobadoba ena a mdziko la UK. Kondwani Nankhumwa anatinso pakhala pakutuluka bodza lalikulu kwambiri ndi kusakhulupirika mu ndondomeko yonse ya zipangizo zosika mtengo, monga kusapezeka kwa fetereza wokwanira m'malo ogulitsira makamaka ku zigawo zakummwera ndi kumpoto. Bomali lakhalanso likutenga ndalama kwa alimi mdziko muno omwe ndi ovutikitsa kwambiri ndi kumaonetsa kuti awabweresera feterezayo, koma mpaka pano alimi enawa sanapatsidwebe fetereza wawoyu.
Kondwani Nankhumwa anatinso malo mogwiritsa ntchito ndalama ya AIP munjira zoyenera nduna za President Chakwera zimakwera ndege zodula kwambiri ndi kumakasakasaka fetereza maiko akunja zomwe zikuonetsa ndi kupereka chithunzithunzi chakusaziwa kagwiridwe ka ntchito kawo. Mapeto ake ndi izi: anapezeka kuti agula fetereza kuchoka ku buchale komwe dziko lino linaberedwa ndalama za nkhaninkhani kwambiri. Naye fetereza wopatsidwa uja wabedwanso ndi abale ake a President Chakwera. Malo moti mdziko muno mufike fetereza wolemera matani 20,000, mwafika fetereza wolemera 9,000 metric tons, kumachita kuti winayo 11,000 metric tons sakudziwika ngati angafike mdziko muno. Kodi a President Chakwera akufuna kuononga dzikoli poteteza anthu akubanja kwawo omwe akuba kwambiri, kumachita kuti dziko lino likuvutika? Anafunsa motero Kondwani Nankhumwa pakuyankhula kwawo pa ndondomeko ya zachuma. Nankhumwa anauza nyumbayi kunena kuti dziko lino likudusa m'mavuto adzachuma amene ngakhale mwana wang'ono akudziwa bwino lomwe. Pakadali pano zinthu sizili bwino, moti ngongole zomwe dziko lino lili nazo ndi zambiri kwambiri. Mitengo ya katundu ingokwerabe tsiku ndi tsiku, ndalama zakunja zikusowabe mpaka pano. Koma ngakhale izi zili chonchi, kumbali ya boma zikuoneka kuti ati zinthu zili bwino kwambiri, popeza palibe akuchita zothekera kuti mavutowa asinthe kapena kutheratu. Ikakhala mbali ya kusachita zomwe wayankhula a President Chakwera ndi omwe ali patsogolo ndi izi. Iwowa amayenda kupita mayiko akunja kugwiritsa ntchito ndege zodula kwambiri, ukuku akutaya ndalama za nkhaninkhani zakunja zomwe dziko lino likusowa. Akamachita izizi amakhala watenga anthu omuperekeza ambiri omwe amakhala akupatsidwa ma allowance odulaso kwambiri. Ngakhale akamachita misonkhano mdziko muno amakhalabe ndi anthu ambiri omwe amakhala akutha ndalama zochepa zomwe dziko lino lili nazo. Kondwani Nankhumwa anati dziko la Malawi silili pa mavuto kamba ka nkhondo yakunja ya ku Ukraine kapena matenda a COVID-19 ayi, komatu lili pa mavutowa kamba kaukanika kuganiza bwino kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe tili naye pakadali pano a President Chakwera. Chomwe amadziwa kwambiri ndi kuthandiza anthu akubanja kwawo, ndi omwe awazungulira kuti alemere ndipo sachita kanthu ngati nduna zake zikukhuzidwa ndi katangale. Kondwani Nankhumwa anadabwanso kunena kuti a President Chakwera chibwerereni m'bomamo akhala akunena zokhuza ma reforms. Kodi ma reforms yo ali kutiko? Akanakhala kuti iwowa ndi achilungamo akanakhala atauza Malawi zomwe anachita ndi lipoti la ma reforms lomwe linachitika ndi a Vice President a dziko lino a Lazarus Chakwera, ndipo anawapatsa iwowa. Koma mpaka pano samayankhula chilichonse za lipotili. Kodi zomwe zinapezeka mu lipoti limene lijalo zili kutiko? Nanga ndi chifukwa chani anangokhalira lipotilo kumachita kuti analonjeza mtundu wa Malawi kunena kuti adzatulutsa zotsatira zake? Iwowa anati pakadali pano Amalawi ambiri akufuna mtsogoleri wochita zinthu, usati wongoyankhula kuti ndizichita zakuti ayi. Kondwani Nankhumwa anatinso asanalowe m'boma a President Chakwera ankati adzathana ndi katangale mdziko muno, komanso anati adzachosa mphamvu zosankhira mkulu wa nthambi ya ACB kwa mtsogoleri wa dziko lino. Pano ndi chaka chachitatu chilowereni m'bomamu ndipo palibe chachitika, zomwe zikusonyeza kuti mkuluyu amangodziwa kuyankhula kokha basi. Pakadali pano m'malo molimbana ndi katangale a President Chakwera akulimbana ndi nthambi yothana ndi katangale mdziko muno pofuna kuwachosa ntchito a Martha Chizuma. Apapa ndi chichidziwikire kuti a President athu Chakwerawa ndi omwe akusogolera katangaleyo mdziko muno, koma akungofuna kuti adzikhala patali kuti asamaonekere. Izizi zinaonekera ndi kalata yomwe iwowa anatuma a Colin Zamba yoyimisa ntchito a Martha Chizuma, ndipo kufika pano sanayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Pa nkhani za umoyo Kondwani Nankhumwa anati mwezi wa Disemba mchaka cha 2022 anauza boma kuti unduna wa umoyo usalira m'mbuyo pa nkhondo yolimbana ndi matenda a kolera. Pa nthawi nkuti anthu okwana 20,000 anali atapezeka ndi matendawa,
ndipo anthu 700 anali atamwalira kale mdziko muno. Iwowa anapempha President Chakwera kuti alengeze kuti dziko lino lili pa ngozi ndi cholinga chakuti mphamvu zonse za boma zikhalire pothitsa matendawa. Koma ayi ndithu sanamveredwe, ndipo boma limachita zinthu zake ngati kulibe matenda aliwonse mdziko muno. Kamba kausamvaku, President Chakwera anakhazikitsa nkhondo yolimbana ndi kolera kwa ngona pa 13 February mchaka cha 2023, kumachita kuti anthu zikuziki mdziko muno anali atamwalira kale. Ukuku ndi kugona pa ntchito popeza ankaganiza ngati kolera amatha kamba kukumwa panado. Pakadali pano kuzipatala za mdziko lino sikumalo kuchilira matenda koma kukafera anthu. Izi zichomwechi kamba kakuti muzipatala za mdziko lino mulibe mankhwala zomwe zikuonetsa kuti boma silikulabadira za umoyo wa anthu mdziko muno. Pangani zokhuza magesi, Kondwani Nankhumwa anayankhula kuti magesi ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti chomwe cha dziko lino chipite patsogolo. Koma zomwe zikuchitika panopa ndi magesi a mdziko lino ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri popeza panopa ndiye zafika pena. President Chakwera analonjeza kuti nkhani yakuzimazima kwa magesi idzakhala yamakizana, koma zaka zitatu zatha tsopano ndipo vutoli lafika pokuti bola kale lija zinthu zinali bwino, ndipo zinthuzi sizikuziwika kuti zidzasintha litiro mdziko muno. Kondwani Nankhumwa anayankhulanso zinthu zina zomwe dziko lino likukumana nazo, monga kukanika kwa President Chakwera kuchita chilichonse ponena kuti sanadziwe kuti zinali choncho. Pa ichi iwo anati anafuna kuwadziwisa President Chakwera kunena kuti amakonda kuyankhula chizungu chabwino kwambiri, koma sakutha kulamulira dziko lino. Boma lawo lilibe nzeru komanso lilibe njira zothanirana ndi mavuto omwe alipo panopa mdziko lino. Boma la iwowa lilibe njira zolembera mntchito anthu mdziko muno, ndipo President wa akamati alemba anthu 1,161,000 zimene zizi zilipo mu kompyuta ku ofesi kwawoko. Alibe njira zothanirana ndi katangale mdziko muno koma kulimbana ndi Amartha Chizuma. Boma la iwowa silikutha kuthana ndi njala mdziko muno, ndi kutinso akanika kupereka mankhwala muzipatala zonse mdziko muno. Kondwani Nankhumwa anafunsanso ngati President Chakwera akudziwa kuti mlembi wawo Colin Zamba amakakamiza amayi Helen Buluma kuti apereke ndalama za nkhaninkhani zokwana $20 million kwa munthu wina wotchedwa Chief, kumachita kuti sanagwire ntchito iliyonse. Kodi iwowa President iwa akudziwa kuti mlembi wawo Colin Zamba anayitanidwa ku nyumba ya malamulo kuti akayankhe mafunso okhudza katangale yemwe akukhuza nthambi ya Nakhumwa, koma amayiwa Colin Zambawa sanapite ku nyumbayi, ndipo President Chakwera sanachite kanthu kalikonse pa nkhaniyi. Kodi iwowa ndi chifukwa chani mukuyankhula kwawo? President Anthuwa Chakwerawa sanayankhule za bungwe la Bridgen lomwe lapeleka ndalama zokwana 7 trillion kwacha. Nanga kodi President Chakwera akudziwa kuti galimoto za mtundu wa truck zokwana 17 zomwe zinanyamula chimanga kuchoka ku Admark kupita ku nkhokwe ya National Food Reserve Agency NFRA zinabedwa, ndipo mzawo wa iwowa anakagulitsa chimangachi mdziko la Tanzania. Pomaliza Nankhumwa anayankhula kuti zomwe President Chakwera anayankhula ku nyumba ya malamuloyi pa 17 February mchaka cha 2023 ndi zongopeka chabe kapena zolakalaka zawo. Iwo akuti anayankhula izi kamba kakuti munthu yemwe amakhala kalikiliki kufotokoza zomwe wachita zimatanthauza kuti sanachite kanthu. Ukachita zinthu zopindulira anthu umangosiya kuti ntchito zako zikuchitire umboni, koma President Chakwera palibe chomwe achita mdziko muno. Chombo chomwe Yona anakwera kuchoka ku Nineve kupita ku Tarshish chikanakhala kuti wochisogolera wake captain kapena kuti malinyero anali wogona ngati dziko lino lilili. Chombo chija chinakamira m'madzi, koma poti wochisogolera wake uja anali waluntha wodziwa chomwe akuchita, anadziwa vuto lomwe anali nalo, ndipo anangomutenga Yona ndi kumuponyera m'madzi ndi cholinga chopulumutsa anthu ambiri. Kwa ife sizingatheke popeza mtsogoleri wathu wa dziko lino
akugona kwambiri pa ntchito yake.